Jingkah pha eimusah uva hatchungnung Pathen thangvah in umhen. Kimanchahna diu program chomcha in phongdoh nge. Taona eilamkaipeh dingu Pastor Thangneo hiding ahin. Pathen vahchoi la sa ding Nu Kimneilhing, Nu Hesi, Nungah Daisi, Pa Khukhup Alpha GMFDI. Hicheng sese chu tuni le tuin jou le Pathen vahchoi la isahpeh diu ahin. Chumasanga chun Pathen a kona Lhagao Theng kamsung soh na simdoh kit u hite. Southim kan sim ding ahi. Tunin keiman nangho vanmun kapeh kacha ho, hiche hi nangho chonphat jeh a nachan u ahipoi. Kangailut jeh a kathisan a nachan u ahibouve. Keima nachonsetnauva neigamlat uvin, neikihei mangsan tauve. Ka anga kona chonset chu kei dingin athi e. Ahivangin keima lungsunga kangailutna hi nachunguva athi theipoi. Hiche ngailutna bouva hi kamuna nangho nachan diu ahi. Tunin kakouna hi thildang ahipoi. Kangailut kouna o najah u ahi. Tunin ngailutnan kibungkhenna ajouve. Ngailutnan kimusitna ajouve. Ngailutnan namelmau bou najo diu ahi. Ngailutna louvin imacha boldoh pouvin nate. Ajeh chu keima ngailutna a dim na Pathen u kahibouve. Tunin nakidoupiu namelmau Satan, nangho hinan jou pouvin nate, thildangin jou pouvin nate, thilto in jong jou pouvin nate, thildang imachan nanghon namelmau jou pouvin nate, ngailutna bou najo diu ahi. Ajeh chu aman kasem til a pat ngailutna ama a aumpoi. Ngailutna a dim na Pathen u keima neingailut uva, kathupeh banga nachon tengule, hiche ngailutna bou chun, hiche ngailutna bou a chu aman, hiche ngailutna bou chu aman akichat ahi, thildang akicha poi. Tunin namelmau chu ngailutna bou galmanchah a naman uva najo diu ahi. Ngailutna ompho kithum uvin. Keima hung vah ding kahitai. Kamite amangthah ding ho khu hiche ompho nanei tengule nahuhdoh dingu ahi. Thildang nanghon na degree u, na title u, nabol theinau le nachihnauvin nahuhdoh ponte. Hiche ompho kapeh chu atil a pat nachung uva tuchana kakoi hiche ngailutna ompho chun kithum uvin lang, hileu chun namelmau chu jou tauvin nate. Chutengle nanghon kami mangthai ho, kalhagao mangthai ho hin puilut tauvin nate. Ngailutna abouva nakitonga, keima ngailutna bouva nakitonga keima kapange, thildanga keima kapangpoi. Akamsung soh isimdoh nau athu Pathen phattheiboh peh u henlang.